Olen 4. aastat klassijuhatajaks 22 poisile. See on minu jaoks väga tähtis suhe. Ja tegelikult nendega koos, nendega tunnis olles, sageli mööduvad minu päeva kõige ilusamad hetked, kus ei ole olla võimalik teisiti kui üleni kohal. Kui nad olid väikesed esimeses klassis, siis ma kordasin neil alalõpmata ühte Aatose vagaisa Siluani lauset: sinu vend on sinu elu. Aga ma ütlesin seda, nagu see oleks minu lause, kogu südamest, nagu mingisugust näiteks Eesti rahva vanasõna. Ja kogu sisendusjõuga ja seletasin seda, mis see tähendab. Ja täna piisab, kui ma lihtsalt ütlen sinu vend, ja nad teavad täpselt, mida see tähendab. Ja ma usun, et see lause on teinud nendega, aga ka iga ühega, kes seda on kuulnud, imet. Kuigi nad on jalgpalliplatsil väga tulihingelised, olen ma 100%-liselt veendunud nende omavahelistes suhetes. Nad on ekstreemselt sõbralikud, ekstreemselt heatahtlikud. Serbia staarets Tadeus on öelnud: meie mõtted on meie elu. See, mida me mõtleme, see determineerib meie elu. Ja neid kahte lauset kokku sidudes julgen ma öelda, et õpetaja mõtted on laste elu. Just need südame mõtted, need hoiakud. Ja süda kui vastuvõtja, seetõttu kehtib ka, et laste mõtted on õpetaja elu. Nüüd need mõtted on need südame mõtted, need, mis asuvad siin ja millest väljuvad just kui mingisugused niidid, mingisugused tundlikud kanalid selles väljas, mis ühendab lapsi ja õpetajat. Ja seal käib tohutu infovahetus, tohutu liiklus. Õpetaja saab neid niite kasutada. Ja sageli, kui on mingisugune olukord lahendada või lihtsalt algab tund, siis ma tegelikult esimese liigutuse teen alati siia. Ja siis näen, kuidas see kajastub kohe momentaalselt klassis. Iseäranis võimalik on see kristlikus koolis, kus kõik õpetajad iga päev palvetavad oma klassi iga isa, iga ema, iga lapse eest. Ja siis hakkab tööle üks niisugune kolmedimensiooniline võrgustik. Kuid selle kese on õpetaja süda. See õpetaja süda on nagu üks viiul. Mitte nagu klaver, kus õppeaasta alguses käib häälestaja kallal, aga viiul, mida on vaja häälestada kogu aeg, lakkamatult, iga kord enne, kui sa saad ta üldse kätte võtta. Ja see häälestamine on töö iseenda südameseisundiga. Õpetaja töö koolis seisneb keskkonnatingimuste loomises. Aga selle keskkonna kõige tähtsam tingimus ongi õpetaja isiksus. Ja isiksuse vaimulik kese on süda. Me usume, et pedagoogika on suhted. Õpetaja sisemine südametöö käivitab vereringe teotsentrilises ehk Jumala keskses koolis. Meie sõber Itaaliast Franco Nembrini, legendaarse kooli legendaarne õpetaja, on öelnud järgmist: kasvatamise põhiline probleem ei ole mitte laste, vaid vanemate ja õpetajate küpseks saamine.
lapsed võivad saada vabaks ainult oma vaba tahte valikul. Pühaks saamise pingutused olgu suunatud meile endile. Mõned aastad tagasi, olles kooligrupiga Petseri kloostris, me käime seal regulaarselt 2 korda aastas koolimeeskonnaga. Ja seal kloostriülem Tihon pakkus ise, et ma tulen vestlen teiega. See rabas mind sellepärast, et see on suur, väga paljude funktsioonidega klooster. Seal on põllud, seal on ehitus, seal on laudad, seal on väga palju palverändureid. Ja ma mõtlesin, kuidas te leiab aega meie jaoks. Ning kui me siis ma vestlust alustasime, ma tahtsingi seda küsida, et kõigest sellest, millest koosneb tema päev, mis on kõige raskem. Ja ta vastus tuli hetkega, töö ise endaga. See vapustas mind veel enam, sest ma mõtlesin, et ta teab ja oskab ja suudab seda täiuslikult. Ja kui temal on see raske. Niisiis on laste kasvatamine sulanud ühte õpetaja enese kasvatusega. Ja laste harimine saab toimuma üksnes täiskasvanu lakkamatu sisemise südamepõllu harimise tulemusena. Mis see sisemine töö on? Nimetagem seda pedagoogiliseks askeesiks. See on kooli põhiprotsessi, inimeste arengu eeldus ja arengukeskkonna põhiline tingimus. Kui me räägime südamest, siis me peame silmas isiksuse vaimulikku keset, mis langeb kokku meie rinnus asuva füüsilise südamega. Püha usutunnistaja Gregorius Palamase sõnutsi on süda vaimulikuks kehaks, mis haarab endasse meie füüsilise keha. See on kese, millesse kogu inimolemus püüdleb saama ühtseks, terviklikuks, vaimulikuks sõlmpunktiks. Kui me aegamisi, tehes oma kutsumuse järgimisest, Jumala ja ligimeste teenimise, siis saame olema jumaliku valgustuse väärilised, siis kogu inimene muutub, teiseneb üheks vaimulikuks tuumaks. See tähendab, ta on üleni süda. Mis siis iseloomustab sisemist tööd tegeva õpetaja südant? See on igatsev, valutav, kaastundlik süda. Meilt oodatakse südame pinnase ettevalmistamist, et meelitada ligi eluandvat armu, õnnistust, vihma, päikest ja kahjuri tõrjet. Et südamest saaks põld heade viljade võrsumiseks, tuleb sellele kõigepealt lubada adrad. Niisiis õpetaja süda õpib ära ühe võõrkeele, valukeele. Tegelikult on see emakeel meist igaühele, kuid samas ka võõras, sest ümbritseva naudingutele ja meelelahutusele keskenduva kultuuri mõjul me keeldume seda kasutamast. Kuid valukeel on kõrgkeel, sest selles me õpime kõnelema Jumalaga, ligimesega ja tunneme, et nad kuulevad meid, meie kuuleme neid ja algab dialoog. Üksnes ligimestele kurtes võime küll pälvida teatud hingelist või professionaalset leevendust, kuid sellega kaasneb risk kaotada üks võimalus, kalli hinnaline suundumus oma südame sisemuses ootavasse vaimulikku ellu, kus me peaksime oma hädad valema Jumala ette. Seega on õiges vaimus valu kui stardipakk. Me kuulsime eile professor Reenost rääkimas 2 sorti valudest, nendest, millest meil on mõtekas vabaneda
ja neid, mida me peame hoidma alal. Ja sel puudub vähimgi seos masohismiga. Ja oluline on, et sügavad läbielamised ja ma langenud seisundi teadvustamine ei viiks meid masendusse, vaid hoopis tükkis rõõmustagem, sest enese tegelikkuse nägemine on jumaliku külastuse vili, mitte enese analüüsi resultaat. Pühad isad ütlevad, et kergem on näha ingleid kui iseennast. Iseenda nägemine ei ole jõukohane kaugeltki igaühele. Ent kogetud lootus Jumala halastusest inspireerib oma valu välja valema palves Jumale ette, jätta see tema hooleks ja koos temaga töötama enese puhastumise ja tervenemise nimel. Arhimand Ritsov Prooni Sahorov ütleb, et Kristuse rist on mitmetahuline asi. See, et kristlane siin ilmas ei kannataks, pole võimalik. Nähes ilmik maailmas valitsevat vaimu, juba see osutub kannatuseks. Maailm elab oma eesmärkidega, kristlased omadega. Kuid see on meie võimalus. Ühiselu, olgu kloostris, perekonnas, kogukonnas, kollektiivis, õpetab meid elama maailmas, kuid seda kristlikult. Kui õpime elama kõrvuti teise inimesega, siis õpime elama miljoni tema sarnasega. Kui ma päriselt tunnen 10 või 50 siin elavat inimest, siis tunnen ka miljoneid ja miljoneid läinud sajandite inimesi ja kõiki kaasaegseid. Nende elu voolab läbi minu. Niisiis, egoismi suretav sundmärterlus on meile kasulik. Teisiti me ei õpi. Õpetaja süda on palvetav, ettevalmistatud süda. Meeleparandusest ehk sissepoole suunatud tähelepanu kaudu puhastatud südamesse, just kui loomuldasa siseneb, laskub südame palve. Ja alates sellest on meie süda valmis tegema Jumalaga koostööd, asuma sünergiasse, sest Jumal armastab südamelt puhtaid ja suhtub sellistesse kui oma sõpradesse. Õpetaja süda on sündmuspaik, kohtumiskoht. See on pühakoda, kus toimub kohtumine iga teisega, iga õpilasega, iga vanemaga, Jumalaga. Süda on elav koht, kus toimub energiate ühinemine. Ja meetodiks siin on tähelepanu suunatus sisse poole. Kui meel on ühinenud südamega, siis on inimene võimeline valitsema oma loomust ja temas ei ole enam ei vastuolusid ega hajevil olekut. Jaa, see on jumalikustunud pühakute seisund. Ent koolil on hea olla ideaali keskne. Meie ülesanne on ideaali igatseda, selle poole püüelda, selle nimel töötada. Õpetaja süda on kartmatu, võitluslik, kindlameelne. Ta ei kohku tagasi võitlusest iseenda südame puhastamise nimel. Me kõik kanname endas alati hävimatut Jumala näolisuse andi. Ja seetõttu on meil alati võimalus naaseda langemisest pöördudes valguse poole. See sünnib, kui me tulles endasse, hingevaluga ütleme kadunud poja äratundmise hetke sõnadega. Ma suren nälga. Inimene leiab tee oma südamesse ja mõistab oma seisundit. See tähendab, et Jumal saab hakata tegutsema. Ja siis inimene kuuleb. Poeg, sina oled alati minu juures. Ja kõik, mis on minu, on sinu oma. Õpetaja süda on kartlik süda. Esseksi kloostri arhimandriit Sakarias räägib,
et sõltuvuses vaimuliku arengu astmetest võime eristada Jumala kartlikkuse erinevat toimet. Algfaasis Jumala kartlikkus sünnitab targa soovi püüelda igavese elu poole. Hilisem Jumala kartlikkus näitab kandjale tema inimliku loomuse nõtrust. Ja edasi, kui auahnus teeks võimatuks südame sügavuse, südame palve koha leidmise, siis Jumala kartlikkus, hoides südant alandlikkuses, õpetab inimest endast mitte mõtlema suurelt, vaid nii-öelda nimetama asju õigete nimedega, nägema ennast tagasihoidlikult. Alandlik tänulikkus aina rohkendab meis jumalikku armu, kuni lõpuks toimub Staret Sofroni sõnadega grandioosseim sündmus kõigist võimalikest maailmas. Jumal ühineb inimesega üks ühele. Seega on armastus ja Jumala kartus vastastikuses korrelatsioonis. Just sellist südant armastab Jumal. Ja sellise südame poole küündivad ka kasvavate inimeste südamed, justkui automaatselt. Südametööd tegeva õpetaja süda on puhas. Meie langenud maailmas on hea ja kuri sedavõrd segunenud, et sageli koos heaga hiilib ligi ka salakaval ning meelitav kurjus. Ebapuhtad kired, saades meie teiseks loomuseks, on kindlustanud sageli oma võimu meie üle. Ja ei ole suuremat õnnetust, kui seeläbi tundetuks ja kiviseks muutunud süda, mis on võimetu eristama helget pimedast, tegema valikuid, suutes ära tunda nende vilju. Ja sellest olukorrast aitab meid välja absoluutne ja kompromissitu retsept igaks olukorraks. Armastama Jumalat ja armastama ligimest. Selle retsepti järgimine on võitlus, südam võitlusväli, sõjatanner, mis peab saama puhastatud kõigest valest. Õpetaja, kes tänapäeval peab tooma klassi rahu, iseloomustab ka rahu kandmine. Arimantriite Sakarias kirjeldab, kuidas tema juurde tuli üks tuntud kirjanik ja oli väga endast väljas. Ja isa Sakarias ütles talle, et kui meie meel viskleb nagu liblikas siia sinna, siis me kunagi ei leia rahu meid vaevavatest viletsustest. Ja see kirjanik vastas, kas teate, täpselt seda sama ütles mulle hiljuti üks elatanud vaimulik Venemaalt. Ta ütles, arutu, mine endasse ja sa leiad rahu. Ent ükski süda ja ükski klass ei rahune enne, kui sellesse on sisenenud rahutooja. Endaga töötava õpetaja süda on terviklik ja üks meie paljudest erinevustest pühakutega seisneb selles, et me seda pole, me pole terviklikud. Me mõtleme üht, tunneme teist, aga teeme kolmandat. Ent ainult koostöö jumaliku armuga juhatab ühendusse meele ja südame, kujundab inimese tervikuks. Endaga töötav õpetaja süda on soe ja helendav. Nagu inimesel, kelle süda on Jumala lakkamatu kohalolu kandja, isikliku kindla meelsuse, mehisuse, otsustavuse eest, et Jumala kartus on tarkuse algus, asub Jumala vaim inimest pühitsema ja elustama.
südamest saab pühakoda ja inimesest Jumala tööriist teiste hüvanguks. Aga ka ta ise saavutab eesmärgi, milleks on maailma sündinud. Hea, kui õpetaja südames on süneeregia Jumalaga. Arhimand Triitsofrooni ütleb, kui inimese õpetajaks on Jumala arm, siis läheb kõik kergelt kui lepase reega. Inimene armastab kõiki, alandub kõigi ees, ei valluta ühtki teist inimest sooviga teda ekspluateerida. Ta lihtsalt ei tee kellelegi kahju. Õpetaja süda on loominguline, sest ei ole suuremat loomingut kui palve. See on alati uus, iga päev isesugune. Kord sünnib valuga, kord kergelt, just kui isenesest. Õpetaja süda on autoriteetne süda, sellepärast, et õpetaja teenib autoriteediks olemise kaudu. Ta tõmbab enda peale klassis oleva agressiooni. Ta jälgib, et karika kõige kibedamad tilgad oleksid talle ja see läbi talle kingitakse vastu autoriteet. Jaakob võitles Jumalaga kogu öö, kuid kui suutis alanduda, ilmus talle Jumal. Selliste Jumala sõnadega varustatuna läks ta kohtuma Iisakiga, kes tundis, et Jaakobisse on endale eluaseme teinud Jumala vaim. Ja selle asemel, et teda petnud Jaakobit tappa, langes talle pisarais kaela. Võti seisneb selles, et igal hetkel on vaja leida alandlik mõte ja see lähendab meile jumaliku abi. Ja nii ei ole vaja midagi karta. Ja paradoksaalsel moel soovivad lapsed sellise südamega õpetajale kuuletuda. Distsipliin laiemas maailmas kehtiv arusaama mõttes on väline, kõrgemalt peale määratud ja tekitab külmust nii distsiplineerijas kui lastes, sest see ignoreerib vaba tahte arengut. Kuid just kui automaatsena tekkiv soov kuuletud autoriteedile kasvatab lastes vaba tahet ja toimib nii neid kui õpetajat ja toidab nii neid kui õpetajat soojuse ja vabaduse vaimuga. Sõna kuulmine on vabatahtlik vägitegu, mille peale igaüks saab võtta iseenda isikliku otsusena. Õpetaja süda on armu hoidev süda. Südame töö põhiküsimuseks on, kuidas otsida, saavutada ja säilitada jumalikku armu. Põhiliselt meeleparanduse ja pisaratega, sest need aitavad puhastuda ja saada terviklikuks. On ju nutt ja süda alati rohkem kui kellegi teise oma keskendunud millelegi ühele, mis vaevab tema südant. Pisarate kõrvale tavaliselt enam ühtki muud mõtet ei mahu. Kuid kui peas on palju mõtteid, siis pole ka pisaraid. Vaimulikus elus on Jumala abi otsimisest tekkinud pisarad väga tähtsad, sest nende abil me varem või hiljem leiame oma südame, siseneme sellesse täis tähelepanu meelega. Ja siis troonib seal Jumal oma armuküllusega, mida on võimalik tähelepanelikult jälgides täheldada ka välise elu sündmustes. Taevarik on seespidi teie sees. Arhimand Triitsofrooni ütleb, iga inimese elus on periood, kus Jumala arm on tema peal ja õpetab. Ja seda, nagu ütleb Püha Siluon,
pean oma elu lõpuni hoidma. Kuid iga inimese elus on tingimata ka periood, mida võiks nimetada selgelt tuntava armu äravõtmiseks. Ja siis osutub inimesele raskeks iga hea tegu. See periood on hirmus valus ja raske, kuid täiesti mööda pääsmatu. See, et raskuste ajal ustavaks jäämises kujuneb välja meie iseloom, selles väljendub meie usk. Alguses antakse inimesele armu, et ta üldse saaks midagi ära teha. Seejärel arm lahkub, et inimene saaks üles näidata oma ustavust. Kes on üles näidanud ustavust pisimas, sellele saab suurim rikkus. Kuid isa Sakarias ütleb, et jumaliku kohalolu on võimalik hingelise, on võimalik patu kahetsusega säilitada üksnes hingeliselt tervetel. Kuid paljuks neid meie seas on. See, mis hingeliselt tervele toob lohutust ja jõudu, võib päätimale olla hävitav. Ja seetõttu on enamikule meist jõukohaseim armu säilitamise viis tänulikkus absoluutselt kõige eest. Püha Maximus usutunnistaja räägib, et lakkamatu alandlikkus seisneb enese nägemises tänu võlglasena teiste ja Jumala ees. Hoides oma teadvuses fakti, et elu ise on meile antud Jumalast, saame teda tänada iga hinge tõmbe eest, kuna kõik ka õhk on Jumala loodud. Isa Vladimir Salipski, meie isa Toomase vaimulik isa, on öelnud, et Jumalast ilmaoleku aegadel tuleb toimuda vast oma tahet, ennast sundida, sest siis südame tundmus tuleb alles pärast järele. Eile me kuulsime, et armastus on õpitav, harjutatav, treenitav, omandatav. Kui me nüüd mõned kuud tagasi võtsime vastu meie viiendat lendu, siis üks ema ütles vastuseks küsimusele, et miks ta soovib panna last meie kooli, et siin õpetajad õpivad. Nad on aru saanud sellest, et ilma ise õppimata üldse kooli ei käivitu. See oli tema põhjus, mitte ootus, et me juba midagi teaksime, oskaksime, suudaksime, vaid see, et me õpime, see aitab ka lastel saada õppijateks. Ja midagi meie õpetajatele lohutuseks. Nüüd kevadisel arenguvestlusel, nagu me kõik peame oma õpilaste vanematega, üks poiss ütles, mulle meeldivad meie kooliõpetajad, sest nad on kogenud. Sageli öeldakse, et just vaadates kodulehelt meie õpetajate pilte ja et teil on nii noor kollektiiv. Ja seepärast ma olin küllatunud ja ma mõtlesin, et mis mõttes kogenud. Ta ütles, no nad teavad, nad oskavad ja tema isa lisas, nad on eri väljaõppega. Nii siis, ma usun ja loodan ja olen tunnistajaks, et meie õpetajad tõesti on kogenud. Aga kogenud ikkagi seda sama jumaliku armu külastust, mis kõik muud elukogemused pühitseb, tervendab ja loob edasi minekuks eeldused. Aitäh! Госпожа Левика, вы говорили о том, что ваши учителя молятся за ваших учеников, но вместе с тем вы говорили, что ряд учителей еще не воцерковились, то есть они как бы начинают свою молитву до воцерковления, да?
Kuidas sellega, ma tõlgin küsimuse, jah, et ma ütlesin, et meie õpetajad palvetavad meie vanemate, meie õpilaste eest ja ühes eravestuses olen Olgale öelnud, et meie õpetajate hulgast paljud ei ole kiriklikustunud või ei ole ristitud inimesed. Eestis meie praeguses situatsioonis see teisiti pole üldse võimalik. See põhineb kristlikul antropoloogial selline tegevus, selline praktika. Kõik inimesed on loodud Jumala näo järgi ja neil on potentsiaal Jumala sarnasuseks. Kui ma nüüd siin avaldan ühe saladuse, siis julgustükiks rajada kool andis inspiratsiooni üheks inspiratsiooni allikaks oli tegelikult Arvo Pärdi muusika. Tema on loonud oma elukogemuselt muusika, mis puudutab ja muudab maailmas miljonite südameid. See on universaalne. Kõikidesse inimestesse on selle muusika vastuvõtja sisse kodeeritud. Nad on sellega sündinud. Idakristlik antropoloogia on see, mille järgi me usume, on kõik inimesed loodud. Ehk nagu pühad isad ütlevad, kõik inimesed on õigeusklikud. Lihtsalt paljud ei tea seda. Ja alati me õpetaja käest, kes ei ole kiriku liige, küsin, kas see on sulle okei või on mõne teise kiriku liige. Kas sa oled nõus? Ja ei jäta lisamata, et sellel on suur pedagoogiline mõju. Ma olen väga tänulik, et nad on nõus praktiseerima tegelikult kiriklikku praktikat. Ja ma usun, et nad ei teeks seda. Need on haritud, iseseisvad, kaasaja inimesed, teadlikud kõigist valikutest, kõigist võimalustest. Keegi ei ole neid selleks kuidagi nii-öelda üles kutsunud nende tahte vastaselt. Ma usun, et nad ei teeks seda, kui need ei tunneks magusust, mis mõjutab nende ja laste suhteid see läbi. See on ime. Suure tänud, Liivika.